जौ फिसिनाय गोमोथारना गोमो वेलकाम टू द माय यूट्यूब चैनल नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव गोसो गोथारै बरायहरनाय जालायबाय दिनै बैसागु मागिनो नागिरदों आरोना लोगोफोर नोंथांमोनहा नायलांबाय था दा देखायगोन आङो सिख्लाफोर मोसानाय सेंग्राफोर मोसानाय चलो बिदिब्ला नायलांबाय थादो गासिबो सेंग्रा सिख्ला बैसागुनि पिकनिक मागिनो नागिरदों मोजां नुवाखै बुंनाय मोजां नुवानै लामा ए एसे मोजां नुदोंथ' दे हिट जादों फटक सेजन बैसागु जायोलै जेरैबो खेबबानो जायो नै जोंना इउटुबारा बरायबाय बैसागुनि गोदान बोसोरनि मबाइलानो सोरजिया उन्दुस जायो स्क्रिनखौ बुंलाय जाया Gede gede nuatay. Baba. Mình chưa đâu đấy.
Video capture खालामगोन capture Ella oh Ella damlay video जागासिनो Welcome to my YouTube channel. Hello, welcome to my channel. Abi akan ke Dubai. Dubai ni. Ya, ayo. बैसागु ni. Happy Bishu. Bisa juga. Dibayar. Bisa jago lo. Angin gusur. Saya gayeng kita kaisan bayinan saya amat tersiang baai. Neng kaulah nak kini menciang kaslah pernitang lai pelai. Ni kenapa kau sudah baca? Macam mana? Macam mana? Saya amat terpulang baik. Dan kau lana kini menciang sengra penitang lai pelai. Juli kau lagan menjenteli negara. Mana bapak kasihan ni beja di nuak. Morau kenang sona, kalau kenang. Sona, Jadi nuak kasihan dia.
Bapak kasih गासिबो इउटुबाव थांजोबगोन खोनाबाय जौ बिदै sonai khanai panai mabla tagin mani dalai agai sonai khanai panai mabla tagin mani dalai bani dum nai dum khalang nai dum na Sona maina, sona